Sarjana. Lagian tadi And one extra man, dua space, empat gol. One team defend dua gol, but dua gol is like this way. Nyerong, nyerong gawangnya. Jadi ada dua tim nanti di situ, ada satu. So you will do 30 second kerja. Ya. Oke. 2 minit rehat. You see hair in my hairstyle, you will very soon look like that. Maybe you can think about it to join the team. Maybe it's first 11 easier. Apa? FK tuh. Kare. Ini, Bang. Dallekangi. Ya. Terlalu berat. Ya. Mantap, Cando. Yeay.